Bavela enkantolo namhlanje abasolwa ababili ababhekene necala lokubulala amalungu omndeni owodwa amathathu esigodini Thantseka eBityi eEastern Cape. Njengamanje ke sixhumana nentatheli yezindaba zeSABC uNomzwanele Mngoma osibikela esenkantolo yemantshi yase Mthatha. Nomzwanele sikwamukele endabeni zehora lokuqala. Laba basolwa baboshwa eRustenburg ngesonto ledlule kanti ke basolwa ngokubulala amalungu omndeni owodwa amathathu ngesihluku esibi kabi. Ingabe bayawavuma yini noma bayawaphika lamacala? Sendibusana kubaphulaphuli ekhaya namhlanje kuvela abarhanelwa ababini kwinkantolo yaseMthatha emveni kokuba bebanjelwe ukubulala abantu abathathu bafamily yakwawethu eBityi. Uyakhumbula ke into bangolwasuku lwesisiganeko kwakukhona abantu ababesixhenxe ababebanjiwe kwakusebebulewe nabo kwilali ekufutshane yaseQunu. Into leyo yenza into bakuse kubulewe abantu abalishumi ngalamini kodwa ke kuthiwa kwaba bantu bathathu befamily yakwawethu ababanjwayo bane abantu isuspect zine ezibanjiweyo ezinye zazibanjiwe nge14 kaFebruary kule nyanga ezinye zabanjwa nge19 baze bavela ke ecourt nge23 kodwa ke which is the same day ekubanjwe ngayo aba bavela namhlanje uzakhumbula into yokuba aba babanjwe namhlanje babanjwe bese Rustenburg bengekho kule ndawo isiganeko sasenzeke kuyo. Uzakhumbula ke into yokuba la ndawo before kwenzeke esisiganeko kwakukhona abantu bakwamgxatha ababebulewe nabo ngemini eyi1 beyi7 kukhona ke kurhanelwa into yokuba babulawelwa into yokubiwa kwemfuyo kula ndawo into leyo amapolisa angakwaziyo ukuyingqina okwangoku kodwa ke namhlanje bavelile baze yaphinde yamiswa lamiswa ityala limiselwa inyanga ezayo i6 nalapho lizothi lichotshelwe kakuhle nanjengoko besitsho ke abameli babo bo suspect besitsho into yokuba omnye wo accused akaziva kakuhle so usadinga uhoyo logqirha okwangoku so baye bacela ke into yoba imiswe icase ze ixoxe kakuhle ke ngoku ngemini kule nyanga izayo nge6 kaMarch. Kodwa ke with me dinaye ubrigadier Kinana namhlanje ozosixelela banzi ngokubanjwa kwabo aba bantu asixelele banzi nokuba intoni kanye eyenziwayo ngamapolisa kula ndawo. Brigadier masikubulise sikwamkele enkqubeni. Manibulise kuwe Nomzwanele. Mr Kinana babanjiwe abantu and siyabona niyaqhubeka nababamba abantu ngesiganeko ezenzekayo kula Thantseka okanye eBityi as a whole. Uyile uminister ngenxa yesanqwe esiyithwaxa la ndawo ngecrime isikakhulu wathembisa into yokuba nizawusa izixhobo zokuba nizame ukusebenzisana nalandawo ukuzama ukulwa icrime kodwa abahlali kula ndawo basakhalaza nangoku basathi akukho nto bayibonayo events ezazithenjisiwe isikhululo samapolisa babesithenjisiwe into leyo yenza into ba baqhubeke besoyika icrime isanda kule ndawo. Intoni eyona niyenzayo ukuzama ukuncedisana nomphakathi walandawo nengamapolisa? Enkosi Nomzwanele mandiqale ndibulise nakubaphulaphuli emakhaya. Inyaniso ile ugqibo kuyithetha yokokubana nyani silapha ecourt namhlanje kwinkundla kaMantyi apho siveza khona abarhanelwa ababini nesibabambe ngapha eRustenburg ngapha kwemida yephondo lethu. Mandiyithethe ke inyaniso into yobana njengoba sowutshilo abanye besibabambile ngaphambili sabaveza kwinkundla kaMantyi abanye ke sibabambe kwalapha kwelicala laseMthatha. Manditsho ke kwakhona into yokubana ityala labo aba bavele namhlanje bazawuphinde babuyele enkundleni kaMantyi ngomhla wesithandathu apha kuMarch lo sijonge kuye. Manditsho ke Nomzwanele kaloku into yobana uProvincial Commissioner uLieutenant General Mene wandwendwelela amakhaya omabini lahlelwe sesisiganeko wazenza izibhambathiso phayana zokubana sizawubamba futhi ke amapolisa awaza kulala azawuqinisekisa into yobana abo bachaphazelekayo kwezi siganeko bayabanjwa. Siyenzile ke lonto leyo njengoba silapha ecourt
zeziphumo zezibhambathiso uprovincial commissioner zenzileyo. Mandiphinde nditsho kwakhona into yobana uprovincial commissioner uzenzile i-deployments kulaa ndawo, amapolisa akhona kulaa ndawo yaseBityi. Ibonakaliswa into lonto, ibonakaliswa yimipu esiyifumanayo usuku nosuku kulaa ndawo, abantu esibabambayo esibabambela ne-drugs kulaa ndawo. Kuyabonakala ke into yobana yendele. Uprovincial commissioner njengoba ndithetha nje ubhizi ne-community yalaa ndawo ne-CPF uqinisekisa into yobana siqinisa ubuhlobo phakathi koluntu ne-structures ze-CPF khona ukuze olu loyiko ugqiba uthetha ngalo lube liyaphela kulaa ndawo. So amapolisa wethu awalali njengoba wetshilo uprovincial commissioner, siyaqhubeka. Ii-detectives zethu zibonile zilapha ecourt zidiniwe zisuka ngapha eRustenburg. Loo nto iyakuxelela into yobana there is a commitment on the part of i-SAPS uqinisekisa into yokubana zonke ezaziganeko zalaa ndawo akuzawugqibela amapolisa, akunogqibela abarhanelo. Nithini ke ngoku ngezinto ezingezinye like even ngoba ezinye zezinto abazikhalazelayo abantu kukuba noba bayaripota uncedo lofika kade isiganeko sesehlile, which is isizathu sokuba uminister enze isithembiso sokuba uzawuzisa even uzazivula isikhululo esifutshane naseBityi. Nithini ngaloo nto? Ingaba ukhona into eyenzekayo ukuzama ukuba abantu ezithembiso babezinikiwe zifezekiswe? Njengoba senditshilo ndisithi ezi zinto ziqwalaselweyo yi-SAPS management. Uthetha ngomcimbi weveni ezifika kade kwindawo. Umuntu oyaziyo le ndawo yaseBityi ngumhlaba omkhulu, ilali eziqeleleneyo kwenye nenye. Loo nto ke iyakuxelela into yobana nalo mcimbi we-terrain, ubume bendawo neendlela njalo njalo bunayo into ebuyenzayo, ifuthe elinawo ekuqinisekiseni ekwenzeni into yobana kubekho izikhalazo zokumila kunje. Kodwa ke asihlelanga, imanagement ye-SAPS iyaqhubeka ifuna ukuza notshintsho kulaa ndawo. Ibingumsithethe samapolisa ephondweni eso ubrigadier Kinana esiqinisekisa into yokuba amapolisa atme ngenyawo ayazama ukulwa icrime eyenzeka kulaa ndawo, esitsho into yoba kuzawutywala izithembiso zizawuya eluntwini and amapolisa ayasebenzisana kangangoko nabahlali balaa ndawo. Mandibuyisele intambo kuni estudio. Sibonge kuNomzwanele Mngoma obesibikela esenkantolo yemantshi yase Mthatha.